warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Perkenalkan, nama saya Durian Hanifan, pendamping sosial program Keluarga Harapan, Kecamatan Pangalengan, Desa Margamulya, Kabupaten Bandung, Provinsi Jawa Barat. Nah, kali ini saya akan membuat video praktek tentang pencegahan dan penanganan stunting melalui pemberian stimulasi pada anak. Saya akan membahas modul 5 sesi 7 tentang mendukung pemberian stimulasi pada bayi berusia 6-12 bulan. Oleh karena itu, kita harus memberikan asupan makanan yang bergizi dan stimulasi yang baik agar pertumbuhan dan perkembangan bayi tumbuh secara optimal dengan melalui kegiatan bermain dengan anggota keluarga dan teman dekatnya. Orang tua dapat melakukan berbagai stimulasi kepada anaknya sambil melakukan berbagai kegiatan sehari-hari. Nah, diantaranya kemampuan bergerak pada bayi 6-12 bulan mengalami banyak perubahan, mulai dari berguling, merangkak, duduk, bahkan persiapan untuk berjalan. Untuk mendukung perkembangan kemampuan tersebut, diperlukan kehadiran fisik dari orang tua dan anggota keluarga lainnya untuk memastikan keamanan dan kenyamanan bayi usia 6-12 bulan. Selain itu, kegiatan usia 6-12 bulan juga salah satu pemberian stimulasi yang paling optimal melalui bermain dan mainan yang ada di sekitar yang aman dan masih diawasi oleh orang tua. Contohnya, bermain bola plastik, botol plastik, dan bermain dengan burung atau melihat burung. Untuk lebih jelasnya, teman-teman bisa menyimak beberapa contoh atau praktek pemberian stimulasi pada bayi usia 6-12 bulan. Cekidot. Ya, baik teman-teman, kita akan bermain bola plastik. Sebelum kita bermain bola plastik, perkenalkan, ini namanya Rifani. Halo Rifani. Ini berumur 9 bulan. Kita lanjut bermain bola plastik ya. Warna biru lempar, warna merah lempar. Ini banyak ya bolanya. Warna, yang warna, yang warna. Bukan. Pengame-ame. Pengame-ame gimana? Pengame-ame. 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 Ame-ame. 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 Pintar, Dede. Pintar. Pengame-ame lagi. Ame-ame. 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 Ya, demikian nanti selanjutnya akan bermain aqua plastik. Teman, kita selanjutnya akan bermain aqua plastik. Ini aquanya dari tadi, ini aquanya. Lempar, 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 lempar gimana lempar tuh? Lempar gimana? Aquanya dimainin gini. Lempar lagi deh, lempar. Mainin lagi. Mainin juga mainin. Lempar. Iya. Lagi. Lempar lagi. Yang jauh lemparnya.
burung teh? Burung. Burung.